Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa 1-imiit 5-imut. 3-miitissavara. 1 ajornerpaatut, 5-ilu pitsaanerpaatut nalilertipparput. Oqalugiaallu ima pitsaatigaaq karakterimik 4-mik Partii Naleqqamit tunineqarluni. Oqalugiaat soorunami amerlasuutigut tapersersornartupilorujussuuvoq. Paasiuminarpoq. Naalakkersuisummi pitsaasunik anguniagaqarput. Meeqqanut isumaginninnerup suli nukittorsarneqarnissaa taanna assut tigulluarparput. Tassami takusinnaavarput taamaaliunngikkutta siunissarput ernumanartumik inissaqartarsinnaasoq. Paasinartortaa tassaavoq Naalakkersuisut suliassaqarfinni aalajangersimasuni qanoq pilersaaruteqarpat. Taanna isumaqarpunga pitsaasuusoq. Oqalugiaalli imartugaluarluni suli amigaateqartutut nalilerneqarpoq. Isorliunerusuit nunaqarfinnilu massakkut illut pitsaajunnaarluinnarsimasut nutaanik taarsersorneqarnissaannik. Tassa illuliorneq oqartuaannarani nutaaliorneq taakkunani uninnikuuvoq, taamaammat pisariaqarteqarput. Siulittaasullu innuttaasunut paasinarnerusumik oqalugiarsimasinnaanera kissaatigineqarpoq. Tassanilu toqqaannarnerusumik uatsinnut oqalugiarnissaa imatut atorfilittatut nipeqarpallaarani kisianni politikeritut siuttutut nipeqarnissaa amigaatigaaq. Oqalugiaat karakterigissaaqaluni. Tassa isumaqarpunga nummer 4-aasoq pitsaavoq. Naalakkersuisuutitaqartunit tamanit 4-mik tunineqarpoq. Men selvfølgelig er der jo altid plads til forbedringer. Så det er også derfor, Soorunami pitsanngorsaasoqartuarsinnaavoq. Taamaammat kisitsisini tallimaasunit 4 tiguara. Inunnik isumaginninnerup iluani meeqqat sullinneqarnerulernissaat qujamasuutigineqarpoq. Inunnik isumaginninnermik taavalu aamma meeqqat atugarisaannik ilinniartitaanermullu taakku immaqa pitsaasutut aamma nalilerpagut oqalugiaataani imartuutullu. Akisussaaqataanissaq sanaartugassaqarnerulernissarlu aamma iluarisimaarneqarput. Ima innuttaasut ataasiakkaat akisussaaffimmik tigusinissaat oqariartuutigineqarnera pingaaruteqartoq. Man tager det her med byggeriet mere seriøst. Sanaartornissaq pingaartinneqarneruvoq. Inuussutissarsiorneq.